Kamar mandi kamu penuh noda. Aku share ya 4 resep rahasia deep clean kamar mandi yang semua bahannya ada di rumah. Resep yang kedua buat ngilangin karat di keramik ataupun granit kamar mandi. Kalian tinggal gosok pakai washing soda, kemudian bilas deh. Untuk lalat kecil dan kelabang di kamar mandi, kalian bisa pakai karbol dan diamkan 30 menit. Nah, untuk kamar mandi yang bau, kalian bisa pakai minuman probiotik. Catat resepnya ya. Kalian tinggal tuang aja probiotiknya di lubang toilet ataupun di saluran pembuangan air. Nah, untuk resep lantai licin, berlendir, dan penuh dengan noda jamur, kalian jangan lupa untuk tonton video part satunya ya. Yuk bebersih!